чыгыш әҙерләгән. Бында беҙ командаларҙы тема буйынса ла, уйын алымдары менән дә ситләтмәнек. Дөрөҫөн әйткәндә, урап һикереп үтмәле кәртәләр ҡуйырға теләк тә юҡ ине. Сөнки үҙегеҙ белеп тораһығыҙ, йәй, ял итеү осоро, йәшлек, дәрт, эскә һыймаҫлыҡ шатлыҡ. Шуға күрә барыһын да сағылдырҙылар, хәстәрләрҙәр, командалар үҙҙәре тип маҡсат ҡуйҙыҡ. Шуға нимә килеп сығыр, шул килеп сығасаҡ. Сөнки был йәйге КВН. Алҡышлайыҡ. Дуҫтар, шулай итеп беренсе йәйге кубогының беренсе конкурсы сәләмләү сәхнәгә моғайын да һеҙ һағынып көткән Урал аръяғынан килеп еткән Еңештәр КВН команда. Алҡыштар. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең алдығыҙҙа бик отҡор, үҙенсәлекле Сибайҙар. Ҡыҫҡаса әйткәндә, Эшһеҙ ятҡан хәйерселәр йыйылма командаһы еңмеште. Беҙҙе онотһағыҙ, иҫкә төшөрөп үтәйек. Был инсаф. Ул ғәләмәт саф, хатта уйынсыҡ айыуы менән йоҡлай. Ә был Шамил. Яртылаш кеше, яртылаш татар. Был Нур. Нуртал Комбат. Ә был инде Руслан. Ул Башҡортостандағы власть кеүек. Күп ҡыҙҙар уның менән ҡәнәғәт түгел. Егеттәр, беҙ күмәкләп тырышһаҡ, бөгөнгө уйынды еңеп сығабыҙ. Эй, борон башҡорттар ҙа әйткән, күмәкләгән яу ҡайтарған тип. Сыҡ, күмәкләгән ул бөтөнләй икенсе статья. Хөрмәтле тамашасылар, күҙ алдына килтерегеҙ. Был тормошта күп кәрәкмәгән һорауҙар биргән кешеләр йыш осрай. Егеттәр, егеттәр, минең кисә этем көсөкләгәйне. Этме? Эйе. Һинең этеңме? Минең этем. Көсөкләнеме? Көсөкләне. Ысын көсөкләне. Көсөкләне. Руслан, миңә эт кәрәкмәй. Юҡ, Шамил, минең ҡатыным бар. Бына шуға, хөрмәтле тамашасылар, кәләш алыр алдынан ете ҡатынды үлсәгеҙ, бер ҡатынға өйләнегеҙ. Егеттәр, ғәҙәттән теге. Егеттәр, егеттәр, бына ҡарағыҙ, уйлағанығыҙ бармы? Инопланетяндар, инопланетяндар тиҙәр, бәлки улар атапланетяндар. Егеттәр, егеттәр, һау беҙҙең теге Сәүек малайҙар ҡайҙа ул? Сәүек малай? Етер әле, бе. Я, ярай, Шамил, көймә инде. Уның да ярҙамы тейер әле. Егеттәр, ул бит беҙгә Богомдан. Эйе, Богомдан ярҙам итер мөмкин. Йә, һөйлә берәй нимә? Да. Эсеүҙе ташлар кәрәк. Дип уйлап ҡуйған Ҡамар батыр, йомро икмәк тыуғанына ишеткәс. Дә, атай-әсәйеңә Хоҙай түҙемлек бирһен. Барсы кит. Егеттәр, ә һеҙ беләһегеҙме? Иң матур ҡыҙҙар Баймаҡ районында. Юҡ, юҡ, Шамил. Иң матур ҡыҙҙар ул Әбйәлил районында. Юҡ, егеттәр, иң матур ҡыҙҙар ҡараңғыла. Хөрмәтле тамашасылар, күҙ алдына килтерегеҙ, сәхнәне әйтергә ярамаған ерҙә сиратта булған хәл. Ә беҙҙең команданың спонсоры күкрәк йөнөнән баҫылған кейем. Күкрәк йөнөнән баҫылған кейем. Тип баймаҡтарын. Эйе, хөрмәтле тамашасылар. Ғөмүмән әйткәндә, бына мин кисәге күпкә тиклем ошо егеттәрҙе йылдан ашыу күрмәнем. Шуға КВН-ға оло рәхмәтне еткереп килә. Дуҫтарҙы бергә йыйған, ҡауыштырған һәм берләштергән өсөн. Һеҙҙең менән бөгөн дә күптәнге еңмештәр. Ҙур рәхмәт! Инде өҫтәп ҡуйырым, һағынып көткән еңмештәр КВН командаһы, ә еңмештәр Башҡорт КВН лигаһының бишенсе юбилей сезонында ҡатнашасаҡмы, ҡатнашмаясаҡмы, бының барыһын да көн көнө белербеҙ Башҡорт КВН лигаһының фестивалендә. Шулай итеп, дуҫтар, бөгөнгө йәйге кубогын ойоштороусыларға Башҡорт